Миненек 40 иеть. Эйкакшонь нилеце художественной школась тешти эсь юбилеензэ. Покшчинь кувалма Раськень культурань музейсэнть анокстнесть школань тонавтницятнень ды тосонь лисезетнень сехте паро важодевксэст невтелма. Нупалесь ульнесь пешксе инжеде. Те ульнесь аволь панжомо кода свал, а алкуксонь покшчи весень туртов, кие сюлмась те школанть марто. Выставкасо невтезь 890 роботат, цела покш зал, косо невтезь рисункатне, эйкакштнень рисункатне. Тесэ и натюрмортось, и пертьпельксэсь, и минек содавикс ломантне, минек Мордовиянь, пек ламо и сказочный персонаж тесэ невтезь. Но истя жо и сказочный персонажтне теезь сёвоньстэ, истя жо керсезь чувтсто, невтезь и столешница, ты нардамо, ты эрьва кода думкат. Весе мезе ули минек, минек покштятнень бабатнень ульнесь пек те вана искусствань видэсь содавиксэкс. 190 эйкакш зяро тонавтнесть художественной школасонть панжомадо мейле васенце иетнестэ. Те ульнесь васоло 1987 иесь. Васняяк школасонть важодсть кавто отделеният, живописной ды прикладной. Мастертнэ аволь ансяк тонавтсть эйкакшт, тонавтнесть сынськак. Сеедьстэ ардтнесть лия оштнэва. Пурнасть содамочить ды маштомачить. Ней нилеце художественной школасо ниле отделеният, живописной, прикладной, скульптурной, чувтосто керсемань отделения. Сехте покш ды содавикс эйстэдест живописноесь. Те отделения лисезетнень ютксто содавикс артыцятне кода Руслан Ямбушев, Константин Попков ды те школань тонавтыцятне Ирина Асабова, Светлана Кухар ды Лилия Скворцова, конась кемсисемге иень перть вети школанть эйсэ. Течи минек вана истямо урок карми минек те вана школасонть. Карматам тееме вана истямо изнямо чинтень ушман эрзянь. Чувтосто керсемань отделениянть панжсть кавто тёжат колмоце иестэнть. Те искусствантень эйкакштнень тонавты тавлань мастерэсь Александр Рябов. Вишка керсицятне тонавтыцяст марто вейсэ панжить эсест туртов чувтонь керсемань коень ды неень шкань технологиятнень. Теить эрьва кодат улипарот, кудонь, свалшкань ды минень-сюнонь. Александр Рябовонь трявкскензэ а весть ульнесть изницякс раськеютконь, весероссиянь ды регионъютконь пелькстамотнесэ. Школасонть пек интересно, кода меремс, роботамс. Эрьва чистэ пек ламо вий макстам те, кона меремс выставкась аволь только невтема пель, но тесэ пек ламо важодевкс тевена эряви пачтямс, оформить эрявить, кандомс, зярыя те эрьва выставкасонть содай, что кроме теемс роботанть, эряви сонзэ пачтямс ломанть ванныцятнень. Ну, минь ули мель, чтобы весь те вана мезе минь выставляем ломантнень, ну, радость, кода меремс, максоволь, ламо ломать сакшнольть, эйкакшт побольше сакшнольть минек, потому что меремс минь эйкакшт тертям тонавтнеме минсенек школав. Артовкстнэнь ютксо сельмесь каяви сёвоньстэ теевкстнэнь лангс. Скульптурась, минек школань прикладной искусствань сехте питнейтнень ютксто вейкесь, кортыть сынсь тонавтыцятне. Вакссост мазыйстэ каязь раськень тешкс викшнезь нардамнетне, оршамотне ды човалясо викшнезь кедьгетне ды мазылгавтома пелькстнэ. Ведьгеменде ламо иеть эйкакштненень эсь маштомачист декоративно-прикладной искусствань коряс максыть ёроков тонавтыцятне, конат совить Мордовиянь артыцянь союзс, Татьяна Алешкина ды Ирина Чумакова-Семенова. Минек школасо ламо превей ломать, роботась ламо художник заслуженной, куда монь кенярдовты, что мон так те вана школантень пачкодинь, Талва велестэ вот. И если ёрокчим, и пек интересно школасонть находиться и улемс эйкакш марто, эйкакшнэ, потому что у меня те преемственность сынест ули мезе максомс невтемс. Юбилеень кувалма ды ламо иень важодемань кисэ школань тонавтыцятне ошонь прявтонть Петр Тултаевень пельде казезельть почетной шнамо конёвсо ды сюкпрянь конёвсо. Нам 40 лет невтелмась Эрзя-мокшонь раськень культурань музейсэнть карми молеме ковонь перть. Мария Кочеткова, Владимир Ильин. Од пинге программась.